Special den nos adultonan mayor. Ya hopi biaha bo sa ora nan bira grandi e ta importante pa informa nan mas ok bo sa kiko bo por hasi pa keda activo pero tambe pa por tin diferente beneficio riba salud mental pero tambe fisico. Dus bo sa cu nan por nan por biba mas largo of nan por yuda nan den cierto con ta bisa condicionnan cu nan tin. Dus si nan tin un diabetes of diferente desconan cu nan ta haya. Wow, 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 wow. Sí, tambe nos kier a eigenlijk tuma e oportunidad awe pa trece un poco mas di concientisacion na e grupo di adulto mayor. Tambe sea nan familiarnan of amistadnan pa asina por stimula e actividad fisico den nan. Wow, esei ta e locual cu nos ta bay presenta, boso ta bay presenta awe ta encera pa e ser femenino of in el algemeen? In het algemeen, In het sí, algemeen. correcto, sí, correcto. Ok, ban scucha un rato, asina ki nan ta presente pa bosonan y asina ki tambe nos por bay un tiki mas diep pa loke ta trata e presentacion cu bos tini y cualkier persona cu tin pregunta, cu ke contacta cu bosonan, unda nan por haci esaki tambe. Ban scucha a traves di Cool FM, nos ta duna be live, asina ki nan por scucha un parti pa loke nos tin pa bo sigur sigur awe. Ku nos den studio nos tin Directie Ouderenzaken y tambe Fundacion pa nos Comunidad presentando algo special pa bosonan. Scuch'e. Actividad fisico ta importante, specialmente ora bo yega un edad di sesenta aña bay ariba. Actividad fisico tin hopi beneficio, manera e ta yuda bo cu enfermedadnan di curason, di stroke, diabetes tipo dos y te hasta cu tiponan di cancer. Tambe e ta mehorá bo fortalesa i balans ku ta prevení kaida i ta mantené bo independiente. Aktividat físiko por minimalisá bo dolornan, por mehorá bo estado di ánimo, mehorá síntomanan di ansiedat òf di depreshon. Tambe aktividat físiko por mehorá bo abilidat pa pensa, tambe di siña i tuma desishon. Si akaso bo persona nunka tabata aktivo físikamente promé òf tin hopi tempu sin hasi un aktividat físiko, por semper kuminsá lentamente. Asta sinku minüt di aktividat físiko por tin benefisionan pa bo salud. Ora ku bo kuminsá hasi aktividatnan físiko poko poko bo ta permití bo kurpa adaptá gradualmente. Por kis. Aktividatnan físiko manera kana, baila, landra. Pone atenshon na e señalnan ku bo kurpa ta duna bo i no fòrsa di mas. Si hasiendo algun aktividat bo ta sinti ku bo tin halamentu di rosea kòrtiku òf algun dolor di pecho, semper ta bon pa konsulta esaki ku bo dòkter di kas. Ta bon pa hasi aktividatnan físiko regularmente, preferibel vários biaha den siman, komo tres pa sinku biaha. I konsistensia ta e klave pa optené benefisionan físiko, mental ku ta duradero. Awor mi ta bai menshoná algun tips importante ku ta relatá ku aktividat físiko. Ta importante ku promé bo kuminsá hasi algun aktividat físiko, bo ta sigur ku bo alrededor ta safe i adekuá pa por hasi esaki. Si ta nesesario, usa sapato adekuá i purba evitá ku e flur ta slip òf ku ta peligroso. Promé ku kuminsá ku kualkier aktividat físiko, ta importante pa warm up un poko pa asina prepará bo kurpa pa e aktividat i despues di e aktividat semper ta bon pa stretch e múskulonan i asina por evitá algun dolor despues. Bebe sufisiente awa promé, durante i despues di hasi aktividat físiko pa mantené bo kurpa hidratá, speshalmente kinan na Aruba ku ta hasi kalor. Despues di kualkier aktividat físiko ta importante duna bo kurpa e oportunidat di deskansá i rekuperá adekuadamente. Deskanso ta krusial pa asina evitá kansansio i ta permití ku e múskulonan ta recover i ta fortalesé nan mes. Awor mi ta bay menshoná algun tips di adulto mayor ku tin limitashon físiko. Si un adulto mayor tin algun limitashon físiko òf ku mobilidat òf tin un kondishon króniko i no por hasi tur tipo di ehersisio, ta konsehabel pa ta aktivo te unda ku ta permití esaki. Pa persona ku limitashon ku ta den ròlstul òf ta kana ku un stòki, Ehersisionan den stul lo ta hopi ideal. Por ehersé vários moveshonnan ku e man i e pia. Por ehèmpel dor di sera i habri e man, birando e pòls, hisa pia i stretch e pia, lora e ènkel, hisa e rudia di kada pia. Esaki lo por hasi pa algun minüt di kada ehersisio. Tambe tin tres tipo di ehersisio ku ta importante ku un persona ku limitashon físiko por hasi. Por ehèmpel, ehersisio kardiovaskular, entre otro aeróbiko òf tai chi, tin training di forsa, por ehèmpel ku e uso di peso òf ku dòmbèl, i ehersisio di fleksibilidat, por ehèmpel dor di hasi yoga òf stretch. Beneficio di haci ehercicio riba salud mental. Segun estudio, ehercicio tin diferente beneficio riba salud mental. Un adulto mayor lo tin menos stress, un miho calidad di soño y en general un miho salud. Segun evidencia, salud psicologico mental lo tin mas oportunidad di mehora despues di a participa den actividad fisico. Segun un otro estudio, ta evidente cu ehercicio den termino largo ta mehora e calidad di bida di adulto mayor den comunidad. Ehercicio ta mustra di baha sintomanan di depresion, ansiedad, stress, schizofrenia, isolacion social y mehora calidad di bida den adultonan mayor. Mi ta spera di a duna informacion valioso pa loke ta trata e relevancia di actividad fisico den adultonan mayor. Esaki ta un mensahe di Fundacion pa Nos Comunidad y Directie Ouderenzaken. Tremendo esaki nan e tardi pa loke ta trata sigur pa loke ta tambe e parti fisico. Nos a conversa un rato esaki nan. Mi sa cu e ta algo hopi importante y e puntonan ta hopi importante den un recap tambe cu loke bo por a scucha. Y nos ta conversando Keila a bin cu Nina, Janina toch? Correcto? Janina. Janina. Sí. Ok, bon. Anto, ku um, e parti ei ta algo ku sigur sigur e entrenamentu físiko, edukashon físiko ta algo ku ta hasta yuda bo mentalmente. So tin biaha bo ta hopi hende, um, bon, ami sa ku ami ta take it sinku or i mei ora mi kaba akinan, bai gym, ègt pa relax, e ta mi momento. Um, e parti ta hopi importante, pakiko? Paso bo ta pone movishon den bo kurpa. I awor ki mas ainda, ki men ora bo kustuma ki men bo tin un dos tres siman, ayo bo ta bo falta un dia ta meskos ku bo a pèrdè skol aki. Ki men konta nos un Kuminsá di sero. Si, awor boso puntonan ku boso bin ku nele ta hopi importante. Anto e meta tras di esaki kiko ta lokual ku boso kier hinka den otro? Wel ja, eigenlijk como futuro trahadó social nos ta wak e importancia cu tin pa e grupo aki di adulto mayor. Vooral cu edad no ta bin su so, anto e ta bin cu hopi reto. Pero asina mes actividad fisico tin beneficio, manera nos a menciona, e tin beneficio fisicamente y tambe mentalmente. Y p'esei eigenlijk nos kier promove esaki mas un tiki mas den comunidad. Paso ya, e ta eigenlijk algo hopi krusial i manera m'a bisa e moveshon eigenlijk ta yuda prevení malesanan króniko, ta mehorá ánimo i tambe ta promové bienestar en general. I no i no ta eigenlijk e parti ta importante, mi ta wak ku hopi mayornan ta hasiendo bon, pero mi ta spera ke por keda asina i ku ta kuminsá ku di chikitu ku nan yu chikitonan, bo sa di chikito bo ta siña nan kiko ta kiko i e. Den cualkier parti di sport, no? E no mester ta un sport specificamente cu e por ta e mayor ta gusta, pero kico e yu ta bay cune. So awendia bo ta haya bo tempo na haya bo tin echt manera un turner, awoki bo tin turner, tempo na haya bo ta tin manera un ballet, awoki tin ballet tambe, ki men aunke tin e dianan ta limita, pero toch ta movishon. Y boso na bin cu un topico hopi importante pasobra mi ta haya cu Aruba mester dje esaki vooral uno nos clima, dos nos tur nos direccion ta hopi cortico ke men ta manera cu na Merca of otro caminda ke men e unico cos bon ta cu nos no ta manera otro caminda cu tur cos ta fast food so awendia awendia ke men nos tin manera hoki y mas cos cu a bin awo den ta cu por yuda bo cu bo condicion fisico ta cu e mes un forma di planta anto awor aki boso a bin cu algo cu berdad berdad mi ta haya hopi great. Kiko mas bo sta haya manera importante pa ku loke ta lokual ku falta i for den nos komunidat? Ya, uno sigur sigur ta e aktividat físiko i dos ta e parti di komementu. Sigur ku si, komementu saludabel, ya pa loke ta trata nos adulto mayor esaki por prolongá hasta nan bida. Dus esei ta dos kos ku si bo wak bon nan ta bai mará na otro, loke ta moveshon i loke ta nutrishon. Sí. I mi ta haña importante tambe bo sa si bo tin por ehèmpel bo tin wela wela bo sa pasa tempu ku nan tambe esei ta importante paso kon bai ku bin ya nan ta birando grandi dus bo sa pasa tempu ku nan i ya si bo tin un par di minüt p'e bo sa duna un par di minüt p'e bai bishit'é bo sa si bo ta bai diskana kuné un rato i bo sa purba hasi aktividatnan ku nan tambe paso hopi biaha nos hende grandinan mayoria biaha ta na kas òf nan no por kore outo mas. Correcto. Y e ta e ta hopi importante bo sa spend time cu nan. Wow. Esey mi ta e echt super important. Y ora nan ta na cas sin cas asina hopi e ta normal pa nan drenta den isolacion, anto isolacion por trece depresion y tur esakinan unda cu nan ta keda bay atras. Dus eigenlijk e intencion ta saca nan un tiki for di for di isolacion ey combersa cu nan, pasa tempo y tambe. Esey ta e parti di cu bo ta bo ta yama e palabra soledad no, cu nan ta sinti nan so. Anto esey tambe ta pone nan cu nan. Smak di biba ta bira mas kòrtiku. Pasobra nan ta bisa ku si nan ta wòrdu kume mas, su sali. Bo puntra un hende di sesenta aña bai ariba si nan ta sali, no, su su dies aña pasá mi ta sali mas òf sinku aña pasá mi ta sali mas. Ke ben tin konan ku por kambio i boso bin ku kopi importante ku mi ta kere e tempu ku bo tin ku pasa ku bo sernan kerí tambe ta kambia hopi, no. Emoshon ta un kos. Tin biaha manera bo ta bisa no tin hopi factor den bida cu ta cambia bo no ke men pero e atencion cu boso bin cune pa e educacion parti fisico ta limita di bo bira malo lihe of bo cay den depresion of bo por tin cualkier otro pensamento anto mi ta haña hopi grei cu boso bin cune awor den caso ki ami ta un persona scuchando awor aki. Mi kier tuma kontakto, mi kier kombersá, mi kier haya mas informashon. Unda mi tin ku yama òf serka ken mi tin ku akudí òf kiko ta e informashonnan ku mi por haya? Oke. Ya, si ta tokual ta lokual ta trata di pakete por yama Fundashon pa Nos Komunidat ta 588 0002 i tambe tin diferente instansianan, dus bo tin Directie Ouderenzaken tambe. Korekto, ku Directie Ouderenzaken ta enkargá tur loke. Ta adultonan mayor, aunke ainda e no ta habrí pa públiko, pero pa bisa si un hende lo por tin un pregunta ku nos por yud'el na un manera ku lo por figure out esaki, semper por kontak na dos ochenta, sinku sero sero kuatro. Wow! Great, hopi great mes, hopi great, hopi great. E tin un horario spesífiko paso pe no bira manera e telefon pa hubentud of esaki yama binticuatro ora kimen? Fundashon pa nos komunidat por kontak semper entre ocho or pa sinku or. Ocho or pa sinku or. Aha, djaluna pa djabièrnè. Djaluna pa djabièrnè. Korektamente. I otro zaken? Tambe mesun orario di ocho or pa sinku or di djaluna pa djabièrnè. Djaluna pa djabièrnè. Si. Wow! Ai ta ben, juffrounan ki ta studiando di na Universidat di Aruba, to? Korekto, si. Kla pa kaba? Kla pa kaba, si. Awor nos ta di kuater aña. Si. Ah, great, great, great. Mi ta bisa bo, muchanan balente aki, ho. No, pero tremendo, no, tremendo. Hopi great mes ku um, boso na bin kuné. Mi ta haya ku um, lo a pensa si ku por bin ku un aktividat. Ami ta haña pasobra kua nos ta wak hopi aktividat pa nos hendenan yòn. Ya, mi no bisa hendenan bieu tampoko pasobra bieu ta kaminda, pero hendenan di edat mas grandi ku lo nos por hasi manera un un walk. En osea en bes di bisa walk en run nos ta pone walk fun, fun of walk, osea kimen un fun walk pa nos. Sí, sí, mas ku klaro semper nos por breng voor e informashon òf idea, vooral na fundashon òf diferente instansia na Aruba. Tambe tin instancianan cu ta haci caminata, dus lately ta Fundacion Movimento ta Bida tambe ta uno. Y si, dus e ta importante pa stimula esaki den hende grandinan. Tambe nos tin e programa di Fisio Fit den bario pa adultonan mayor, esaki ta diferente barionan, na centro di barionan, anto bra unda cu riba tal fecha tal horario bo por bai haci fisio, dus e adultonan mayor sesenta plus es bai ariba, si. A mi ta hebi bo. Y loke loke si mi ta haya cu ta importante ta cu cu algo cu por lanta ta e e forma di bin cu algo manera sea djadomingo cu ta di famia cu por haci manera actividad cu bo por cana bani beach Of e kaminda e pad ku bo tin basta segun mi ta di Alhambra nos por bai kuné te mi ke sa bani. All di hende, pero ya, bo di kala ku ku mama i ku papá ta yabando si, pero mi men ku mi ta e lo ta great pa hasi algu asina aki, anto ku e por bira algu ku ta duna nan smak ku nan por sali for nan tòg, bo sa, catch the, bo sa, catch the breath. Esaki por kambia tambe hopi nan estado di ánimo. Juist. Sí. Den si nan ta activo nan ta bay sinti souiso mas bo sa mas happy, menos depresion, menos stress, soledad tambe, dus bo sa si bo ta bay cana gewoon un rato, sikiera un diescinco trinta minuut mi ta sigur bo lo sinti bon, you know. Sigur, e lo yuda, e lo yuda sigur. Sigur sigur. Awor e ora ey ban pone esaki aki, ban spera cu nos por tin algo manera un actividad. E ora nos ta on, sigur nos support bosonan tur tur, men Cool FM, one on one take, men si mester muziek nos ta pone bosonan tambe. Pero, pero ban e ta un un bon topico pa tur esnan ku ta skuchando, e parti aki ta hopi importante pa bosonan sa ku e parti fisico ta yuda den tur aspecto, sea bo salud, sea parti mental, ya salud mental ta algo ku ta kai full bou di bo persona. Ku semper ta bon pa bo spend time pa bo mes i esunnan rònt di bo, entre otro mami, papi, saluda ato kana di biaha mi ta wak den ora bo ta pasa kaminda di banda airport bo ta wak hopi tata ku yu ta kana òf mama ku yu ta kore hopi fun mes mi ta haya kesei ta algu hopi great ku nos por bestedi mas tempu pakiko no ta pa e físiko so. Pero e ta bai mas tanto pa e parti di loke bo ta sinti paden pa bo gewoon relax. Bo comprende ke men? I di mes menos colesterol, menos bo sa bo tin menos chance di kai den problema diabetico, noem maar op. E ta hopi bon, hopi bon, hopi bon mes. Oh, mi ta bisa bo, bosonan ta tremendo ha. No, pero mi kier desea bosonan toch Succes, hopi bon mes pabien pa boso bin cu un topico hopi importante aki nan, pasobra na Aruba mester di dje, Aruba sigur mester di dje, anto ki dia ta next, ki dia ta e next step pa boso nan, kico ta e next step awor? Wel ya, dor cu eigenlijk nos ta bezig cu loke ta nutricion di Awareness Month cu ta na maart, Nos ta provechando e siman ki lo mas hopi posibel pa asina trese konsientisashon na komunidat. Dus atraves di radio, atraves di Facebook, unda ku nos por pa asina por yega na e públiko tambe. Awel, super! Hopi bon mes. Wel, mi ta deseá boso nan sukses e siman ki. Boso kuminsá djaluna bon así. Bon pia, no? Wak ku bo smile kaba. No, siguramente masha masha danki y si mi ta spera nos por a nos a crea un awareness den comunidad awe. Sigur sigur. No, esei ta topiconan cu ta hopi interesante no. Tin biaha hendenan ta scucha un cos pone, ah no, bay gym of bay core cana. No, mi tin tempo, tin hende ta yega te na e lugar despues ta reverse bay back. Tin cosnan cu ta pasa pasobra pensamento ta cambia bo no den un minuut, den un seconde cos ta cambia. Anto. Kòrda bon ku e un sekonde ku bo kambia di bai bèk, bo a stroba di bo progresá, pa bo rilèks tambe pa por tin mas movishon i bo físiko ta mas stabil tambe ku e ora ei. Hopi hende mayoria biaha si bo ta hasi edukashon físiko bo ta esun ménos pa bira malu lihé. Ke men di pensa esei lógikamente bo stamina ta te aya. Ke men ban ban p'e. Metabolismo ta funshoná manera ku nan a chuna op raditro ku tur pareu aki. No, tremendo, hopi bon. Ami ta haya un topiko hopi importante i foral na Aruba. Girls, Keila, Nina, Janina. Janina. Ha, wak, Magaré si, Magaré si. Si, si. Nos tin Keila Helder. Correcto, Keila Helder. I Janina. Janina Angela. Angela. Ok. Nos durante bosonan pa bo loke ta ta sigur pasa e parti informacion di educacion fisico, kico tur ta encera y kico ta aware, kico bo mester ta aware di dje pa e luna aki, luna di mart cu No ta luna di october luna di flor, pero e awareness tambe pa locual cu ta e parti fisico. Lucion. Tele ki babo, trabes di Cool FM. Duna bo e ambiente.